Kulumka jotono ani channel ro angka tomung noro ani channel no subscribe khlaya ko angka subscribe khlai di ketal job advertisement te online information related video sanam noro ni bagai angka haidina lene tini kaisa ketal notification job advertisement angka omon ID ko CSIR Central Electrochemical Research Institute talangjak tongo omo Tamil Nadu state ni bakhagtei rejaka angkai je candidate interested tongnai reinai di angkai phaidina lain orotam sajaka naidi norok online application khlainai ni jora rejaka naidi 14 January 2022 noita ni simi rejaka angkai bini ekonadi last date of submission of online application sengkangkai abo February ni 14 tarik jora tongnai up to 11:59 PM jora tongnai angkai tomung norok interested tongkangkai apply khlai di angkai oro sakanai di last date for receipt of hard copy application angkai omong angkai 25 tarik February 2022 up to 5 PM angkai phaidina leno oro tama post tong angkai tai bini payment besar rejanai tai essential qualification besar tai age limit besar tong phaidina laino angkai norok paithak jora to video no naidi angkai saimana bagai angkai phaidina laino ikoro kaisa tongo post omong angkai junior secretariat assistant obong angkai ikonadi oro pasta post rejaka oro ikonadi URO ni bagai kaitam S-rong ni bagai kaisa rejaka o jaga 90 bosor rejanai bongno parmanto 19,900 ni simi 63,200 jora ga jaga o class 12 pass angkai rimanai tai oro ikonadi preference rejanai je computer ro type khlaimanai 35 word per minute English o borno preference rejanai angkai age limit tongo oro naidi SCU rong ni bagai C rong ni bagai tai EWS rong ni bagai angkai oro norok unreserved rimano tomung norok rena musung tongkangkai angkai tekisa tongnai di haikeno tekisa junior secretariat assistant tongo karo kaini post UBC tongo SC tongo angkai norok qualification nai di angkai ang description o PDF ni link body runai angkai phaidi next page o tam tong nai laina angkai oro angkai naidi iko oro angkai iko junior secretariat assistant tongo tai junior stenographer tongo tai receptionist tongo angkai oro norok renamu songkai riti iko naidi qualification graduate omo class 12 angkai omo bo angkai norok nai di tomung interested tongka angkai riti angkai phaidina lain bini procedure pomahai bahai khlainai tamo angkai naidi ko bini norok nai di job requirement nature of job tamong nai ge bini benefits rok tamo main important nong sawana ge joto saka angkai video log thangnai abagai angkai oro to ikonadi mode of selection bahai keng nai angkai omo ikonadi oro tongo selection omo ni bagai selection bahai keng nai tekisa post of junior stenographer ni bahai selection nai angkai selection for the post receptionist ni bahai ke selection nai abonorok pori nai di ang omori ruanan description o angkai phaidina di omonoro application bahai ke apply khlaina angkai ko website rijak tongo angani description link ko website di ruana ganoro oro 14 isimi apply khlaimanai o website o thangai angkai noni last date submit khlainai ning angkai to pula uno saka 14 February 2022 angkai o jaga o naidi ko sajaka naidi o jaga o oro payment 500 taga ma rejanai iko oro boni oro kai net banking hai ke omo kai ma honai norok iko bank ko 500 taga
norok tamung interested tongkai ready kangkai oro angkai norok form fill up khlaiye form fill up khlaiye je application form no iko boni hard copy o post office te hai kaiba tei courier service ni bwkhak norok o address o rohoti komo 25 tarik February 2022 ni swkang aro somina nangnai kangkai norok tamung interested tongkai to ready kangkai oro amsok tei important to kwrwi ingke norok ang rirwano description o PDF norok teisa kaham kai tamo important je tongmani abo ta ang saka norok no ingke tei tamo norok nang abo norok kaham kai nainai di ang description o rirwnai kangkai common ID omo tamil nadu ni bwkhak tei angkai 14 ni simi no start ongjak amo 14 February o last date tongnai ingke no ni je hard copy no borok ni address o rohonani jora kangkai 15 rijaka kangkai tamo norok ani channel o takphano subscribe khlaijak yokong kangkai subscribe khlaijak tei katal job advertisement tei online information related videos nang norok ni bagui kangkai tini bagui am sungmung sito jotono no hambar.